kuti tigwire ntchito yofuna kupulumutsa miyoyo komanso ntchito yofuna kupeza ndege imene yatenga anthu akuluakulu kwambiri a dziko lino monga wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Kassim Dr. Saulos Chilima. Ndi ntchito imene takhala tikugwira usiku wonse kufikira mauno. Panali magulu angapo anayi nditero amene anagawa kuti awa alowere uku, awa alowere uku, awa alowere uku. Cholinga chinali chonena kuti palibe zipangizo zokhulupirika kwambiri zopangira search ndege imeneyi komanso anthu amene atisiya. Lero kumawa kuno kunali madrone, ngakhale madrone amene wawa tinene pano kunena kuti agwira ntchito yotamandika chifukwa kuti timalowa nawo mchire, timalowa nawo mtengo kuti tikaone kuti tipanga bwanji. Komano nkhani inazatipeza chamma 11 o'clock, half 11 kunena kuti pali dera lina amati kunthungwa limene lili mphepete mwa msewu wa M1 kuchokera ku Chikangawa kumalowera cha kumzuzu, chimodzimodzi kuchokera kumzuzu kumalowera ku Chikangawa. Dera limeneli ndi kumene mbuyomo kunkakhala anthu amene amagwira ntchito mu nkhalango imene ya Chikangawa imene ili ndi mahektala amitengo oposa 53,000. Ndinene pano pa Kassim kunena kuti nkhalango imene iyi ili maboma awiri, ili ku Mzimba komanso ili ku Nkata Bay. Mwe kwapezeka ndege imeneyi kunthungwa ndi dera limene lili ku Nkata Bay. Nde titafotokoza zimenezi tinathamangirako ndi akuluakulu ena apolisi, akuluakulu agulu ankhondo amene akuzungulira apa timagwira nawo ntchito amenewa. So chabwino matupi aja atapezeka, ndege itapezeka, ndikutsimikizika ndithu kuti anthu athunso atisiya, anthu angapo kuphatikizapo vice president watisiya. Mwina inali bwanji makamaka mood ya anthu makamaka ku community kumene izi zachitika? Mood ya anthu Kassim ngakhale zinthu zake zachitika dzulo, komano zokhanga tikunena kuti anthu anamva imene ifeyo titapitako, gulu litapitako kuti kwachitika ngozi mdera lawo. Chifukwa kuti ndi anthu ochuluka kwambiri amene anapita pamalopo. Anthu ambiri amene anapita pamalopo ndi ngozi yomvetsa chisoni kwambiri. Ndi mmene zinthu zakhalira, ndi mmene zinthu zachitikira kunena kuti anthu amapita kumaliro komanso iwowo sizinakhale bwino. Ndi inali ngozi yochititsa chisoni kwambiri. Kupatula anthu amene amakhala kunthungwa, palinso anthu amene amagwiritsa ntchito msewu wa M1 umene uli kumbuyo kwathuku. Amayima kupita kukaona kuti kodi chikuchitika ndi chani, chifukwa kuti ngati fa Zodiac tinanena kunena kuti izi zachitika, komano tinafotokozeranso kunena kuti zachitika malo akuti. So anthu amakhala ndi chidwi, ena amachokera kumzuzu kumene, ndinozoti ena achokera kumzuzu kumene, ena achokera kumzimba, onse amakhamukira kumene kukaona kuti chimene chachitika ndi chani. Kunali anthu ochuluka kwambiri. Kunali Bishop wongogwirizira wa diocese ya Mzuzu Yohane Nyirenda, Kamuzu Chivambo nawonso a Petra anali konko, speaker wa nyumba ya malamulo anali konko, Gotani Hara amene wande amuna anotsopano mkulu wochita za malonda ku Mzuzu anali konko, Ackson Kalaire Banda amene ndi phungu ku Mzimba komanso ndi mneneri wa chipani cha People's People. Naona konso mtsogoleri wa chipani cha Ford amene wandi Enoch Chihana. Chabwino Steve, mwina kuchoka kwa anthu kumene matupi amene apezeka kuti abwere kuno kunali chitetezo kwambiri, tikumvetsedwa choncho. Tikaonanso pamalo pano chitetezoso ndi chokhwima kwambiri. Mwina kumbali ya kagwiridwe ntchito kanu atolankhani kumene munali, mwina ungapereka kachithunzithunzi kotani? Ntchito imeneyi tayigwira bwino ndi asilikali, tambagwira nawo bwino ntchito asilikali amenewa. Komano mwina chinthu chimodzi imene chitingazindikire nchonena kuti maliro a munthu wankulu ngati a vice president sinimayembekezera kutenda mwina anthu ammadera ozungulira atha kumabwera ndi mafoni kumadzajambula. So asilikali agulu ankhondo anabwera kuphatikizaso tonsefe kuti thamangitsa kunena zokuti simukutenga chithunzi china chilichonse kuchoka pamalo panopa. Nde amene apezeka kujambula amamulanda katundu wake, ena alanda mafoni. Sinamone pamene walandidwa kamera, komano mafoni ndaonapo anthu angapo ndithu awalanda mafoni. Komanso ndi mwina zikukhalira kumbuyo kwangako. Anthu awawa ndi ena mwa anthu ozungulira kudera kunoko, komano
abwera kuzaona kuti zinthu zokhala bwanji komano athamangitsidwanso kutengera kufika kumalo kuno komano ndinene pano kunena kuti amewa ame nda ame amapanga zawo pena tiamvetse pena amakhangati akuonjeza kumene zinthu zawo komano akupanga chitetezo akumitsa chitetezo cha zinthu mmene zilili ndi cholinga chakuti zinthu zikhale law and order chifukwa kuti atazitayirireso ndi mmene zililimo zinthu sekuti zingayende bwino. Chabwino Steve, apo ndakumvetsetsa kutengera ndi mmene afotokozera program ndikayang'ana kutsogolo kwangaku kukuoneka matenti amene amangidwa amene ndithu matupi amenewa akuyenera kuti afikire pamenepa. Utamvetsedwa kumbali ya program imene iyendere kuchoka pano akuti ikhale motani? Zomwe kwambiri Kasima. Matupi amenewa afika pamalo pano ali magalimoto osiyana-siyana akuchokeranso muzipatala zosiyana-siyana. Matupi amenewa akafika pano tamvetsedwa kuti pakhala ndege pano. Matupi amenewa ayenda pa ndege kupita ku Lilongwe kumene kukakhale dongosolo lonse ndikhulupirira kuti ndikuona ndege ziwiri kumusiko zabwera kale ndi zina zimene zinyamule zovuta zimenezi ndi mwina kuchokera ku Lilongwe kumene akakonze zonse kunena kuti kodi tsogolo liwoneke motani la program ya zovuta zimenezi zikasi. Chabwino mwina pomaliza penipeni Steve ndimafuna utandipatsa chithunzi kuti kuchoka kwa pamene kumene matupi amenewa achoka kubwera kuno tikumvetsedwa kuti achitetezo aletsa ndithu kuti anthu asayandikire kwambiri malo amene panachitika ngozi imeneyi. Ananena poti uziwa asilikali ndi maneno asilikali amapanga za chisilikali pena paka aonjeze zinthu zawo zimene amapanga koma ndi ntchito yawo imene akugwira akufuna kuti zinthu ziyende bwino kamba kuti panonso pali anthu ochuluka komano ndi zinthu zofunika kumapanga izizi kunena kuti tizigwira ntchito mmene timagwirira. Ndimakamba kuti kumbali ya chitetezo tikumvetsedwa kuti malo amene pachitika ngozi imeneyi ngotetezedwa ndithu kuti anthu asafikirepo mwina mwachisawawa. Zimene zimachitika kuna kulikonse ndege ikagwa komanso pakachitika ngozi anzathu achitetezo ngati mmene alira asilikaliwa akuti yang'ana apawo amayika matepi kuzungulira malo amene aja kwachitikira ngozi ndi cholinga cha chitetezo chifukwa kuti pamakhala ma investigations pamakhala kufufuza kwakukulu kumene kumakhalapo ndi samafuna kuti kuzipangidwa tampa Chabwino iwe Steve iweyo ukhale ndithu kuti pasa tsatane wa mmene zinthu zimene zikuyendera iweyo unali ku malo kucha komanso kufika pano pamene mwina zonse tinene kuti zithere ifeyo ndithu kwathu ndikuwatsimikizira anthu amene mutionera pano pa Zodiac kuti tikhale ndithu tikupatsani tsatane wa zimene zikuchitika pano. Tinakamba ndithu kuti nkhani ya chitetezo ndi chokhwima kwambiri mwina pansipo mutha kumva mwina kuyankhula anthu nkhani yokhuza chitetezo kunena kuti ayichokani apa koma musunthire apa zimenezo ndithu ndizoyembekezeka ndithu kuti zichitike pamalo ngati ano malo amene ndithu pakuchitika mwambo wa ukulu komanso chisoni chachikulu ngati chimenechi ndi maambulansi ndi amene akufikawa kusonyeza ndithu kuti zovuta zikufika pamalo pano kuti dongosolo lonse limene lakonzedwa likhale ndithu kuti likuyenda monga mwachikonzero. Ndiye ndithu ifeyo ngati Zodiac tikhale ndithu tukupatsirani tsatane kuti muthe kutsatira zimene zikuchitika pano. Pamalo pano tinafotokoza kuti ndi pa bwalo la ndege la Reply mu mzinda umeneyo ndithu wa Mzuzu ndipo malo amenewa ali pafupi ndi msewu umene wa M1 pamene tikamachoka ngati chakumzimba kumalowera ku Mzuzu. Ndiye ndithu ife ngati Zodiac tikhale ndithu tukupatsirani tsatane posachedwa apa ndikhalenso ndikupitiriza kuyankhula ndi Steve Zimba monga ndithu mmene tinakambira kuti iyeyu wakhala ali kuno kuyambira dzulo lomwe mene zinangodziwika ndithu kuti timu yochoka ndithu ku nthambi zosiyana-siyana kubwera kuti akawo azagwire ntchito imene amayi pa Chingereza kuti search and rescue imene ndithu timu imene itangofika ifenso ngati Zodiac tinathamangira nawo ndikukhala mgulu limeneli kumafika paka pano tikupatsirani tsatane ndiye ife chimene tingapemphe nchoti inu mukhale pano kupitiriza ndithu kutsatira Zodiac pamene ikukupatsirani zimene zikuchitika pamalo ano.
zaboma taziona ndithu pamenepa komanso zochulukisa kwambiri ndi galimoto za mtundu wa ambulance zimene ndithu zabweranso pamalo ano palinso galimoto zochuluka makamaka za asilikali ankhondo komanso galimoto zochuluka za apolisi ndi ifeyo ngati azodiac tikhale ndithu tikupitiriza kukupatsirani tsatanetsatane wa zimene zikuchitika koma ngamuchatakambira kuti mwambo wakulu umene ukuchitika pamalo ano ndiwoti matupi a anthu amenewa amene atisiya kudzera pa ngozi imeneyi makamaka imene yachitika dzulo matupi amenewa ndithu azinyamuka pano kudzera pa ndege kupita mzinda wa Lilongwe umene ndithu boma lifotokoze ndondomeko yonse ya mmene mwambo wa maliro ukhalire. Mtsogoleri wa dziko lino pa nthawi imene amayankhula kuchititsa makamaka kudziwitsa anthu mtundu wa Malawi za ngozi imeneyi ananena ndithu kuti kukhale zochitika zingapo kuphatikizapo ndithu kuti mwina kukhudza maliro amenewa mwina kwa masiku angapo kapena sabata zingapo ndi zambiri aboma akhale akuti fotokozera kuti ndondomeko yake iyende motani komanso poti maliro amenewa alipo anthu amenewa analipo anthu 10 ndiye ndithu boma likhale likufotokoza ndondomeko yake kuti ndondomeko yake ikhale yotani ndiye ife chachikulu tingokupemphani kuti mukhale pamenepo kuonera kanema wa Zodiac kuti tikupatsireni tsatanetsatane wa zimene boma lakhala ndithu linene kuti okhe ndondomeko yake iyende motere. Kumawaku pali zingapo zimene zinachitika ndipo pakanali pano akuluakulu aboma akupitirizabe kupanga madongosolo awo okhudza ndithu nkhani imeneyi ndiye ife chachikulu nkukupemphani kuti mukhale pamenepo kutsatira nkhani imeneyi mongokukumbutsani ngozi imeneyi yachitika dzulo ndipo ndege imene anakwera anthu amenewa kuphatikizapo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima komanso anthu ena asanu ndi anayi ndege imeneyi imayenera ndithu kukatera kumzuzu pa bwalo la mzuzu koma sizinatero kamba kuti nyengo sinali bwino ndipo pilot ataona ndikuchita mmene amachitira monga modziwa mwa ntchito yawo anati ayi tibwerere ku Lilongwe sitingatere pano kamba kuti nyengo sili bwino kuti ndege itha kuyima ndipo atatembenuka mkatikatimo ndi zimene ndithu zinaonetsa kuti zinavutabe kuti akafike monga mwachikonzero ku Lilongwe ndipo mapeto ake ndi pamene timamva kuti ndege sikupezeka. Akuluakulu aboma motsogozedwa ndi asilikali a Malawi Defense Force komanso anthambi zina anayamba ntchito yawo yosaka kuti mwina ndege imene ili pati mwachisoni ndi mmene timaudzidwa kuchakwa lero makamaka cha ma 10-11 mukuti ayi ndege iji yapezeka koma zachisoni anthu onse amene anali mu ndege imeneyi atisiya ndipo mtsogoleri wa dziko lino anatsimikiza ndithu pa nthawi imene amayankhulanso ku mtundu wa Malawi kuti zimenezi zilidi chomwechi ndiye nkhani ndithu yokhumudwitsa si zimene anthu amayembekezera mwina ambiri chiyembekezo chinali choti mwina kapena ndege imene yatera kwina kwake kapena mwina chachitika chinate koma osati mwina nkutaya miyoyo ngati meza chitikiramo tikang'aniranso bwinobwino ngati amene mwakhamutsatira ndithu pa Zodiac pano akuluakulu akatswiri amene akhali kuyankhula nawo kunena kuti izi ndi zinthu zoti mwina sizichitika nde monga muchanena kambira ndithu kuti nzanga Steve Zimba amene ndithu wakhala ndithu ali mchire mmenemo kufikira pano ameneyo ndithu timafuna kuti atapitiriza mwina kungotipatsabe chithunzithunzi kuti anthu akumudziko panali zinthu zina zimene zimamveka kuti anamva mwina china chake chikugwa ndi zina zotero mwina iwe nthawi imene unali kumeneko unayesa kuyankhula ndi awiri atatu kungomva mwina kachithunzithunzi zokoma kwambiri nzanga Kasim chimene chinachitika nanena poyambirira paja kuti kunali magulu anayi ngati sasano amene anakhazikitsa pamalo pano tinachokera pano tonse mauno kupita madera osiyanasiyana. Gulu limene ndinapita nalo ineyo ndinachoka nalo pamalo pano ndi camera person wanga Chaku tinapita ku Elephant Rock. Ku Elephant Rock kumeneku ndi ku Nthungwa so ndi kumene kwapezeka ndege imeneyi tili kumene
kumeneko tinali ni mwayi okumana ndi mmodzi mwa anthu amene amagwira ntchito pa imodzi mwa tawa imene ili kuntunda kumeneko. Anatifotokozera zoti iyeyo anangomva ngati kunena kuti mtengo waukulu wagwera mgalimoto, kamba kuti mitengo kunoko kumagwera mmagalimoto sizachilendo makamaka kunoko munkhalangomu mitengo imadulidwa amainyamula ndi mashini kuwaponyera mujeni mugalimoto awo akuluakulu. So akuti amaona ngati kunena kuti ndi galimoto yabwera kusanyamula mitengo kuti ibwere nawo ku factory, kuti kamba kuti Reply paja ndi kampani imagwira ntchito za matabu. So anabwera kuti mwina amaona ngati kuti yabwera kusatenga mitengo kuti abwere nawo ku Reply ku factory kwawo. So sanalingalire kwambiri, sanaganizire kwambiri kunena kuti atokhala mwina itokhala ngozi itokhala chani. So zitachitika zimenezozo pamene leroli anakadziwitsa anzake, atadziwitsa anzake choncho pamene asilikali agulu ankhondo ndi ena anapita kwa akuluakulu ngati akulu Reply ndi malo ena kukafotokozera zoti komano pofunika tichitepo kanthu tilowere chakunthungwa chaku Elephant Rock kumene kukukhala ngati chimene ndimamva dzulo komanso ndi mphekesera zimene ndikumva dzulo ndi kuchuluka kwa anthu achilendo ndi magalimoto achilendo amene akubwera kudera kunoko chinakayi chinachitika. So titapita kumene kuchako pamene tinakapeza kuti ndegedi imeneyi yagwera itamenya chipilala cha chimodzi tingolene kuti mapiri amu nkhalango imene ya vipya ndithu Kasim. Chabwino Steve, iweyo ndikhale ndithu ndikupanga engage chifukwa tikaona ukuku muna maambulance aja amene timayang'anaja onse ali pamudzi pano muna posachedwa ndiye kuti mwambonse ukhale ukuyamba ndiye mwina amene mukutionera pano pakanema wa Zodiac tingokupemphani kuti mukhale pomwepo ndithu ifeyo tikhale ndithu kupasani tsatane bit by bit wa mwambo menewu kunoko makamaka pamalo pano ndi pa Reply airport pamene papo ndi malo amene ndithu awakonza kuti zonse zichitikire pano. Ndiye ndinakamba ndithu kuti Steve sindimusiya kwambiri ndikhale ndithu ndikumpanga engage pafupi kamba kuti iyeyo ndi amene ndithu takhala tikulumikizana naye kuyambira dzulo lomwe kufika pano. Mwina Steve, zinthu ngati zikachitika pamakhalanso zina zimene zimakhudzidwa nkhani ngati ena anzathu amene akuchita malonda nyanja mwina tikanena kuti mu mzinda umene wa Mzuzu kapena malo oyandikira umoyo wa anthu a tsiku ndi tsiku tinganene kuti wakhudzika motani ndi ngozi imeneyi? Kasim, ngozi ya ndege ndi ngozi yopsa kwambiri. Sizimachitika ku Mzuzu ndikumbukirapo malemu chakufa Chihana anazagwa pa ndege amati timasesna ndege ting'ono tija panazagwaso ka ndege kena sikalekale kwambiri kanazagwa mu nkhalango ya Nyika National Park ku Rumpi kamene kaso kanaleso ka ndege kakang'ono. Ndokutengera ku ngozi ngati zimene zizi kuti pakatifike ngozi ya ndege ya lero kunena kuti kunthungwa kumene tinali kucha anali anthu ochokera ku Mzuzu ochita malonda anthu akuluakulu nakambapo za Gotani Hara amene ndi bambo aku nyumba Catherine Gotani Hara, speaker wa nyumba ya malamulo, ndi mkulu wochita za malonda komanso anabwera ndi kunaliso anthu ochuluka kwambiri amene anabwera kuno kudzaona kunena kuti kodi chachitika ndi chani. Ndikhulupirira kuti kuchoka kwawo ku Mzuzu ena achoka ku Mzimba ena achoka ku Chikangawa kubwera kunoko ndikhulupirira kuti ntchito za malonda zaima. Ndikumbukira mawa mmene timadzikonzekeresa tinakumana ndi ana skulu titafusa kunena kuti mukupita kuti kungowafusa ana ndi ana akuti tikufuna tikafuse za ngozi ku skulu kwa process you know. So psychologically anaso nawonso akuziwa zokuti ngozi ndi ngozi mmudzi mwawo mwachitika zinthu zikulu komanso nacheza ndi Inkosi Kampingo Sibande ndiye mwini wa nthaka imene tapondapo ino nayenso mmene akuonekera kukhudzika kwambiri kumenekonso kunali Inkosi Yamakosi nawonso akhudzika kwambiri ndi ngozi imeneyi ndi zinthu zonena zokuti
zinthu ngati zizi zikachitika zinthu zambiri zimabwerera mbuyo kasi. Chabwino mwinanso tikayang'ana kwambiri wakambapa pakuti mafumu analipo, mafumu akuluakulu ngati Inkosi Siwande, komanso taonaponso atsogoleri a zipani zina zosiyanasiyana kubwera pamodzi. Mwina munyengo ngati imeneyi zikutipatsa chithunzithunzi chotani mwina kakhalidwe kathu ngati Amalawi, komanso mwina mene timachitira zinthu zathu ngati dziko. Nthawi zambiri amene zoti maliro amamanga, so tinapita kunthungwa kuja kunali anthu ochita ndale ochuluka kwambiri. Speaker wa nyumba ya malamulo wa dziko lino anali komweko, mtsogoleri wa chipani cha Petra anali komweko, amene ndakamuzi Chiwambo anali komweko, kunapitanso akuluakulu a chipani cha Alliance for Democracy AFOD analinso komweko. Chifukwa chonena kuti Dr. Chilima paja anali mtsogoleri wa chipani cha UTM. So maliro nkulirana. Zipani zonsezi ngakhale sitikudziwa kuti zili mwina ndi zolekana samagwirizana, koma munyengo ngati imeneyi ndi nyengo yonena kuti anagwirana manja anamvana chimodzi, kamba kuti anabwera kudzaona nawo kunena kuti kodi ngozi imene yachitika moti bwanji. Nde imfa ya anthu amene wawa yamanga kwambiri, yachita kumanga kuchokera kumene ngozi yachitikira, kamba ka khamu la anthu limene limabwera malo amene wawa kulabwera anthu ochuluka kwambiri. Kunthungwa kuja ndimakuuza kuja Kasimu ndi malo amene ndi mudzi ndithu. Ndi mudzi ndithu chifukwa choti kuli chipatala kuli chani, ndi mudzi wakulu ndithu. Ndi anthu amene acha ochuluka anabwera kudzayikirana also aumboni za ngozi imene kuti chifukwa sinanga anthu amangomva kuti kodi zachitikadi, kodi zachitikira dera linolo nanga nanga tipange moti bwanji. Ndi zina zimene zachitika. Chabwino Steve, ndimafuna ndikutengerebe mbuyo pang'ono makamaka kumalo amene ngozi imene yachitika. Panali anthu kukamba kuti ngozi icha ikuoneka kuti yachitika dzulo mamawa, koma mwina panadutsa maola kuti mwina titheno kudziwa kuti malo aja ndi awa ngozi icha yachitikira apa. Mene waonera malowo setup yake imene ilili kunalidi kovuta kuti mwina anthu ndikudziwa mwamsanga kuti izi zatere. Muchingerezi nditha kunena kuti sindingapange speculate, komano mwina ndingopereka chithunzithunzi kwa amene akutionera pano kunena kuti kodi ngozi imene yachitika malo otani. Ngozi imene Kasimu yachitika paphompho pang'ono, komano paphompho pang'onopo kuli kumusi kwake kuli madimba anthu amene amalimako, komanso mkatikatimo sipatali kwambiri pali nyumba tamvetsedwa kuti ndi ya mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yona za nkhalango ku Forestry Department, komanso kumbuye kwakeku kuli tower ya imodzi mwa makampani alamu ya zamanja amene akuno kwa anthu amagwiritsa ntchito. Ndipo kukumbali kwenako ndi kumene kuli mudzi ndi makamba uja mudzi wa Nthungwa kumene kumakhala anthu amene amagwira ntchito mu nkhalango muno. Ndi ndinozo kuti ngozi imene yachitika pakati pa malo pamene panali ma activities panali zochitika ngati uno kunali tower ya imodzi mwa makampani alamu ya zamanja, uku ndi kunali kuli nyumba ya akuluakulu, mmodzi mwa akuluakulu a kampani imene anthambi yona za nkhalango, komanso uku kuli mudzi umene yachitika pakati. Ndithu chabwino Steve, tikaona mchithunzimo anzathu achitetezo akuyenda molunjika kumalo amene ndithu zambiri zikuyenera kuchitikira zokhudza mwambo umene uli pano operekeza ndithu matupi anthu amene atisiya kudzera pa ngozi ya ndege imene tikuona ndithu mchithunzimo kuti apolisi akulunjika kutsogoloko, komanso anzathu Malawi Defense Force galimoto zinanso kumeneko makamaka ngati maambulance aja akusuntha, kulupirira kuti kumeneko ndithu mwina zina ndi zina zimene zinakonzedwa kuti zichitike pa malo pano ndiye kuti zikutero. Monga kufotokozera Steve uja kuti kuchoka ku malo amene ngozi imene yachitika akayang'ana bwinobwino malo akuoneka ngati ndi pa phompho ndithu. Ndipo mwina funso limodzi limene ndimafuna ndimfunse Steve kuti pa nthawi imene amachotsa matupi amenewa panali mwina kusamusanso kaya mwina ndi tizidutso ata ndege imene yachita ngozi. Nyengo imene amachotsa matupi tinene tiyambira pamene popo kuchotsa matupi ena chifukwa ndikhulupirira ndamvetsedwa kunena kuti ena mwa matupi chifukwa ena mwa matupi amene anali mu ndege imeneyi amene ananyamuka kuchoka ku Lilongwe anali anthu nthawi imeneyo.
anatuluka kandi atatu kandi anayi anali atatuluka komano ena ndi amene anakanirira mmene momwe mkati mwa ndege imeneyi kutuluka ponena kuti ndi pressure kandi force komanso tinene pano kunena kuti impact yake kuomba ndege chitsulo chikaombe mwala impact yake inali yokulirapo ndithu nde kupatula mwina nkhani ya tizidusa mwina isanayambe anayamba kuchosa kaye matupa amenewa komano kuno ndaonakonso ena mwa akuluakulu aku civil aviation amene achokera ku Lilongwe ku Kia ena achokera ku Mzuzu airport amene wawa ali konko akunena kuti akufuna agwire ntchito yawo ndi kukhulupirira kuti mwina ndi nkhani jani makamba ija yofufuza ma investigations ndi zina kunena kuti zinthu zikhale moti bwanji. Chabwino Steve, iyi ndi ngozi imene ndithu ngati mene anayankhulira president mu statement yawo ananena kuti mwina kunali kovuta kuti ngati dziko kapena ngati anthu tipange avoid chifukwa ndege imeneyi iwonso ngati president akhala kuigwiritsa ntchito komanso akuluakulu ena akhala kuigwiritsa ntchito andi dzulo inachoka kuno ku Mzuzu ndi kupita ku Lilongwe kukadikira kuti itenge anthu amene anakwera mndege imeneyi nkumabwera kuno ndipo a president anapempha ndithu kuti chimenechi tichitenge kuti ndi ngozi ndithu ndipo imfa imabwera ndithu koma ndimamumva nthawi nake Gabriel Kamlomo amene ndithu ndi mkulu woona za nkhani kuno ku Zodiac anafotokoza makamaka nthawi amene amacheza ndi akatswiri ena ndi ena makamaka ngati Henry Chingaipe amakambirana ndi kufotokoza kuti zimenezi mwina ku mbali ya capacity yathu takhala tikunena kuti atidikira ma drone abwere mwina mawa mwina capacity yathu mwina without going into deep detail kuti mwina timve zota koma mwina ku mbali ngati ya capacity yathu kuti zitipase phunziro lotani. Inojo chaka chinojo Kasim ndi chaka cha 2024 2024 ngati dziko limafuna lizikhala lokonzeka ku ngozi monga zimenezi izi zikupereka chithunzithunzi kwa amene ali kulikuluko zakhaliramo chifukwa ngozi imeneyi imene tamvetsedwa yachitika chama 10 koloko malingana ndi chama 10 koloko malingana ndi anthu aku Nthungwa ndi kuchokera 10 o'clock kufika leroli 10 o'clock ndi padutsa maola 24 anthu atisanapeze tinakakhala kuti timachilimika zinthu timakhala proactive ngati dziko pofuna kupanga zinthu mwina bwezi tikusimba zina komano kukhanga tipena pake tina capacity tilibe tayilira chifukwa china chimene chinavuta dzulo mwina we may not use mwina maonena kuti kutayilira ponena kuti ngasi ndi ngozi yoti sitidakonzeka koma mwina tikatengera bwino ma experts mena mafotokozera amanena kuti mwina di by now tikhale mwina ndi mtima umafuna kupanga invest mwina mmagawo ena ake amene ndithu angakhale ufunikira kwambiri. Do you share the view? I do share the such views Kasim chifukwa chonena kuti ngozi ngati zimene zina zimakhala zopeweka ngozi zina sitingazipewe so ngati titakhala zokuti tili ndi capacity tithakupewa ngozi zimene zimakhala zopeweka so ndikuvomerezana nawo anthu amenewa. Chabwino Steve, iwe ndikuthokoze kuti ndithu unatha kutsatira nkhani imeneyi bwinobwino. China chimene unakamba ndinakumva kukamba kuti anzathu aku reply ku Nkhalango kumene ndithu zimene ziso mwina zachitika jurisdiction imeneyo analamula ndithu kugwira ntchito awo mwina uchulukirapo apite akathandizire kumeneko. In your own assessment, have you seen kuti mwina panali impact yoti kabivini ma communities amene kubwera pamodzi because namva kuti mafumuso ananena ndithu kuti anthu tiyeni tipite ndithu kumeneku tikathandizane mwina the involvement of all those groups ukuona ndithu kuti impact inalipo? Impact inalipo. Adaliso Chimwala amene ndi mneneri wa Reply Malawi Limited anatifotokozera kummawa cha 6 o'clock kunena kuti leroli apanga suspend ntchito ayimitsakayo kugwira ntchito mu Nkhalangoyi komanso mu factory imeneyi zimene zachititsa zoti ogwira ntchito akumene ku 600 oposa 600 abwere akathandize kusaka matupa amenewo. Chachiwiri anafunsanso anthu amene anapoma ntchito ku Reply komanso ku Chikangawa so chimene chimachitika kunoko Kasim kunoko kuli Reply kuli forestry office ku Chikangawa proper okay kuli ngati ku Blantyre kuli
Blantyre mu Blantyre. So uno ndi Chikangawa kumana kuli Chikangawa Central Office. Yes. So zimene ndimafuna ndithandauze pene paja zonena kuti nthawi zambiri zikakhala zonena kuti zinthu izizi zachitika ni mabungwe amabwerapo kuzathandiza chimodzimodzi zimene anapanga Lifeline ndi anatumiza uthenga kwa onse amene anapoma ntchito mkhalango muno ndipo pano akungokhala m'midzi ndi anafotokozera zoti aliyense amene anapoma ntchito ku Lifeline abwere tithandize nawo kusaka ndege imeneyi. So anthu amene wawo ndi kuphatikiza ndi 600 achati malongosola nthawi ija. So ndi anthu ochuluka kwambiri andi amati kalikokha nkanyama alawiri ndi anthu mumodzi so muli mphamvu. Chabwino iwe Steve tikhale ndithu tikupitiriza kucheza koma monga muja ndina fotokozera ndithu kuti Steve sali yekha kuno kulinso Vanani Nyirenda koma mwina Vanani ndisana mpange engage tikayangana bwinobwino mchithunzimu timakamba ndithu kuti akuluakulu a Malawi Defense Force akuluakulu a polisi komanso galimoto zimene za mtundu wa ambulance zili ndithu malo amenewa mwina nkudabwa kuti bwanji simnafika kumene kunoko chitetezo ndichokhwima kwambiri. Chitetezo ndichokhwima kwambiri ndipo akuluakulu achitetezo anena ndithu kuti amene akugwira ntchito kumeneku amene akuyandikira kumeneku akhale okhawo amene ndi okhudzidwa ndi ntchito za chitetezozo komanso akhale ndithu kuti mwina ndi akuluakulu ena aboma komanso akuluakulu ena osangoti aboma okha koma tingonena kuti amene ali kumeneku ndi osankhika. Ife ngati olemba nkhani komanso ngati ozangoonelera atiuza ndithu kuti ayi imani kumbali kuti mwambo umene kuchitika uko anthu autsatire ndithu pakanemapa komano mwina kuchokera chapakatali pang'ono choncho ndiye ndithu nkhani yayikulu ndi imeneyo kuti chitetezo ndichokhwima. Tikwamvetsetsa kutengera ndithu ndi mwina zinthu mene zachitikira komanso poti anakamba Steve kuti pali ena mwina akamachita utenga mwina lami yam'manja kujambula zinthu zina zotero mwina zimenezo zimene za wapanga push achitetezo kuti mwina zisatero. Ndinakamba kuti ndilinso ndi Vanani Nyirenda. Vanani waswera bwanji? Waswera bwanji. Chabwino. Mwina iweyo unalinso limodzi ndi Steve nthawi imene zimene zimachitika. Nthawi nake unayankhulapo ndithu monena kuti kunali ngati anthu amaoneka okhudzika kwambiri makamaka kumalo amene ngozi imeneyi inachitikira. Tandipatsa chithunzithunzi. Makamaka mwina poyambirira nene kuti ngozi imeneyi inachitikira kumalo otchedwa Thoza kani Nthungwa for Steve amatero kuti anachitika Nthungwa kumene kuli tawa ya imene ya TNM komwe kunachitikira ngozi imeneyi ndiye pamene anzathu achitetezo amakhanga kuti akutengatenga matupi amene akhuzidwa ndi ngozi imeneyi pamene kunali chisoni kwambiri kumene koko anthu ambiri amene anali kumene koko anali ndi nkhope zawo zakugwa ndithu apa tunenaso anthu enaso ena omwe anali kumene koko panali anthu monga speaker wa kunyumba ya malamulo Catherine Gotani Hala nawonso anali konko komanso ainkosi yamakosi Mberwa yachisanu anali konko komanso kunali ena zipani zina monga mtsogoleri wa chipani chimene cha Petra akamuso chivambo anali konko ndeka simu litonena kuti kumene kodi kunali zachisoni kwambiri mpaka mayi ena makamaka chipani chimene cha UTM amalira ndithu kuonesa kuti zomwe zachitikazi zachisoni kwambiri. Chabwino Vanani zachisoni kwambiri monga amene zachitikiramo ndimafunanso utandipasa chithunzithunzi kuti unayankhulapo ndi mafumu nthawi nake ndinaona nthawi imene unalemba pa Facebook page yathu fotokoza ndithu kuti mafumu ayankhulapo ndithu kulimbikitsa anthu kuti mwina apite akathandizire kumalo kumene unayankhula ndi Steve nkhani yomweyi kuti mwina impact yake inali yotani koma mwina from side imeneyo unali anthu anachilandira motani atapemphedwa ndi mafumu awo kuti tiyeni mwina tikathandizire munkhalangomu kufufuza mwina za ngozi imeneyi. Poganizira kuti uthenga umenewu unachokera ku fumu yayikulu ya Angoni imene ndi inkosi yamakosi Mberwa yachisanu anthu anachilandiradi kwambiri chifukwa titapita kumene koko kumalo komwe kwapezeka ndegeyi tinakapeza kuti inkosi yamakosi imene ili komweko komanso inde kula chinyamatadi ambiri
kunaliso aphungu aku nyumba ya malamulo momwe iwo anapemphera muthenga mwawo kuti ndikufunanso kuti aphungu nawo achilimikisa chinyamata madera mwawo kuti azathandizire kufufuza mwina ndege imeneyi. Ndiye nditaonera kuti chinalandidwa bwino kwambiri pempho limene lochokera kwa Nkosi Amakosi kuti anthu athandizepo ndithu chifukwa ntchito iyi momwe waonera inayamba dzulo ena agona mu nkhalango mugusakasaka mpaka na lero panaliso magulu anayi ndithu amene amasakasaka ndege imeneyi koma unazapezeka kuti yapezeka kumene kuku kumalo anthumwa. Chabwino Vanani, iwe ndikuthokoze kuti watha kuti patsaka chithunzithunzi kamene ndithu zinthu kumeneku zinalili pakadali pano monga mmene tikuonera chithunzi mukuti anthu abwera maliro aja abwera nawo pano kukonzekera kuti azipita ku Lilongwe kumene ndithu boma lapanga dongosolo lonena kuti mwambo wa maliro uyende motere ndipo boma likhale likuti fotokozera kuti zinthuzi zikhale motere. Koma mwina Vanani ndimafuna ndingofunsa kuti kumene unali ukuku Yesu akambapo kuti ndithu mfumu yayikulu kumeneku inayankhulapo koma mwina ma local leaders kumeneku ndi mfumu amudzimo unatha kukumana nawo nanga mwina anthu anati chani? Anthu ambiri kumene koko momwe ndadenera kale kuti nkhope zinali zachisoni komanso mwina chomwe china chomwe nditaonenapo chonena kuti pamalo pamene panagwera ndege imeneyi ndi pafupi kwambiri ndi tawa ya TNM komanso ndi pafupi kwambiri ndi manyumba omwe kalero munkakhala anthu amene amagwira ntchito ku kampani imeneyi ya mwina mkhalango imeneyi ya Vipya amati kunthungwa ndiye pokuoneka kuti ndi pafupi koma zikumveka kuti anthu apa muzi pamene popo anamva kuti kwina kwake kukhanga kuti kwagwa chinthu china chake koma iwo sanadziwa kuti ndi chapafupi kwambiri kuti ndi pamtunda pawo iyayi. Komanso mwanjira ina anthu atachimva chinthuchi mwina palibe amene ananyamuka mwina mwansanga kuti athe kukaona mwina amangochitenga kuti mmene zimakhalira. Palibe amene ananyamuka kuti akafikeko kumene koko iwowa kuti anaona ngati kuti chagwera kudera kwina osati kuti dera loti lili pafupi kwambiri ndiwo ndiye kufufuza kwawo kuti aone chomwe chagwa ukuku amapita ku madera ena osati komwe ngozi inachitikira. Tathokoza kwambiri Vanani, iwe tikhale ndithu tikupitiriza kulankhulana komano motsindikabe mobwereza tikunena kuti malo amene tili pano tili pa Reply airport pamene pandithu ndi bwalo limene ndithu tinganene kuti lili m'manja mwa company ya Reply ndipo malo ano ndi kumene ndithu matupi anthu amene amwalira afa pangozi imeneyi ya ndege imene yagwa dzulo ndithu aziwatenga kupita nawo ku Lilongwe. Pano pali ndege imene inyamule ndithu maliro amenewa kupita nawo ku Lilongwe ndipo ife motsindikabe tikhale ndithu tikupatsirani tsatane wa zimene zikuchitika pano. Dzina langa ndine Kasimu Aubi ndingokupemphani kuti khalani pamenepo kuonera kanema wa Zodiac. Kata
ziwiri. Ina ndi imeneyi imene ndithu yanyamulanso matupi a anthu ena amene amwalira pa ngozi ya ndege imene yachitika kuno ku Mzuzu, makamaka imene yakhudza ndithu akuluakulu angapo kuphatikizapo ndithu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima pamodzi ndi anthu ena asanu ndi anayi amene wandithu amwalira, ndipo matupi awo ndi amene akutengedwa pano kumabwerera ku Lilongwe kumene ndithu mwambo wa maliro ukhale ndithu akutifotokozera kuti ziyende motani. Ndinakamba ndithu kuti malo amene tayima ifeyo ndi mu msewu mwenimweni mu M1 makamaka amene mukudziwa kuno ku Mzuzu pa Reply airport, pamene pandithu ali pafupi ndi malo amene kampani ya Reply imene mapanga zamatabwa ndi zina zotero imagwirira ntchito zake, ndipo anthu ochuluka anabwera pamalo pano kuti azachitire umboni kuti zinthu zimenezi zikuyenda motani. Ndipo monga tinakambira kuti ndege zimene zimayenera kunyamuka ndi ziwiri, ndipo ndege zimenezi zanyamuka, kutanthauza kuti matupi a anthu amene amwalira pa ngozi imeneyi matupi awo ndithu anyamuka kupita mu mzinda wa Lilongwe kumene boma lipereke ndondomeko tsopano kuti malirowa ayende motere. Ife tingopitiriza ndithu kutsimikizirani kuti ngati zodi yake tikhale ndithu tikupatsirani tsatane wa zimene zikuchitika pano. Mukaona mchithunzimu ndithu anthu ochuluka amene anabwera kuno ndithu aona zimene zachitika ndipo apita. Mwina tingoyankhula ndi amodzi amene anali pano. Mwina choyamba tikudziweni atsogoleri. Ine ndine Nyadezenga mthawa wa Mgunda. Munali nawo pompano kuonerera ndithu mwambo operekeza matupi a abale athu amene amwalira pa ngozi ya ndege imeneyi. Inu ngati nzika munakhudzidwa motani kapena ndinu okhudzidwa motani? Ine ndinakhudzidwa kwambiri chifukwa choti amene amwalira ndi tsogolo lathu woti kusogoloku akhoza kukhala president. Monga ine wa Chinyamata ndimakonda Chinyamata zanga, so ndichisoni kwambiri mmene zachitikira. Tathokoza kwambiri. Ayi timangofuna ndithu kungomva mawu pang'ono. Mwina tingoyankhulanso ndi amodzi awa ngati nzika za muno. Munali nawo pompano, taona ndithu matupi aja apita. Ndinu okhudzidwa bwanji? Ina ndikudandaula chomene ka president wongo wa Chinyamata sono tikulira tonse nafumuwa kudandaula nawo kuti vangu tuteke ka penja sono vangusuka akandiva kuti ka transport kumaniko yangu andege kwangwa kutati chomene. Chabwino, tathokoza kwambiri. Ndinakamba ndithu kuti ngozi imene imachitika pali ena amene anapereka uthenga kuti ife tinamva kuti mwina ichi tinamva phokoso lotere, tinamva zinthu zinaenda motere. Mwina choyamba atsogoleri ndi kudziweni. Ineyo ndine Koledi Nkosi kuchokera ku Kasangazi School. Itachitika ngozi kunachitika zambiri zimene zimachitika, anthu ena amanena kuti ili kulupuha kaya kuti koma ndegeyo mene fe tinayionera mene imaterera itadusa pa Kasangazi School paja inazafika pena pake pa manda pamene inazayima kwa kanthawi mwina 10 minutes. Itayima 10 minutes pa malo amenewo panazapezeka kuti kuyima kumene inali mwamba ili mmalere koma yasisatu miyendo. Kenaka itatembenuka pang'ono kufika kuseri kumene kunali kakhwawa. Inazooneka kuti utembenuka yukhala ngati yatembenuka yasonyeza kusi, kenaka inalowa mu mitambo. Kutembenuka kumene kunali kuti mwina upside down pa Chingereza? Ayi sinali upside down koma inali khala ngati yaonesa kusi pang'ono. Kenaka italowa ku mitambo kuja inakhala ngati yasiya kuoneka. Kenaka atafufuza na zaimbira kopisi ndiline Koledi Nkosi ndikugwiraso ntchito ndi vice president anakafikapo pa nyumba panga amene ndikugwira nawo ku reforms, komanso ndine innovator amene ndikugwiraso nawo ku innovation and creativity. Ndiye naye sesa ndithu kuyimbira ku ofisi kwauza, kenaka nitayimbiraso ku polisi kuchikangawa ku Nzimba, naye sesa ndithu yimbira Grace Malemya ku Umbuzimani, nitayimbira Wosewa
pepa ndayankhula mayina amene naye sesa ndithu kwayankhula kenaka nazaimbira tamandani wa kumibawa ndaimbira tamandani wa kumibawa ndi Osmas Malemya wa ku OPC kenaka nazapanga kuti iyayi titumiza mauthengawo ndiye mauthenga anga aja natumiza kwa kunzuzu chabwino ku PMF